Hallo ti e benvegni tal Minisguard. Has ti schon in'idea tge che ti vuls luvrar in di? Ei dat aschi bia professiuns. Io nuot aschi sempel da sedecider. Ich spritze nicht auf morgen und übermorgen. Ich glaube, gut. Chi dà sa denton el di del futur, chi dat inaga ad onn sco uonn la gievgia vargada. Ma da co datti insomma quei di? Mirein vid exempel da Nina e Jon. Jon ed Anina chi finischan bainbod la scoula sun in tschercha d'ün giarsunadi. Gnanca uschè simpel. Els han la scelta tanter 250 differents mansters. 250 mansters fich differents e cun dal tuottafat differentas pretaisas. Ün pêr da quists mansters vegnan fats oravant tuot dad homens, sco per exaimpel lavurs d'informatica. Oters per gronda part da dunnas, per exaimpel mansters ant la chüra. Ma perche insomma? Jon s'ha decis da vulair gnir mecaniker, sco eir seis pin jo la Bassa. Anina percunter less far coiffösa. Sia tanta ha nempe ün salon ant mez cumün. Tots dus restan dimena in jobs tipics per homens e tipics per dunnas. Insè tot in uorden. Tots dus sun cuntaints. Lur decisiun han però trat cun tscherts cunfins. Els nun han gnanca pensà vi da oters mansters. Anina nun es gnüda süll'idea da far alch cun informatica, schabain ch'ella lavura sulient vid il computer. E Jon, quel sa insè ir intuorn fich bain cun umans, ma da lavurar aint la chüra nun es mai stat ün tema. Avant 20 ons s'haja perquai cumanzà cul di da la figlia. Durant ün di da lavur pudevan las figlias visitar lur babs a la lavur. Quai cul böt da far bonder e gust a las giuvnas per ils jobs tipics per homens. Ma cler, eir as giuvens han gnü gust da far da quistas visitas. Ed uschè esa davo pacs ons gnü our dal di da la figlia al di dal futur. L'idea es restada la listessa. Durant ün di da lavur dessan as giuvens imprender a cugnuoscher jobs cha plütöst bleras duonnas fan e las giuvnas da quels cha plütöst blers homens fan. Chenün manster chi's tscherna resta amo adüna üna gronda decisiun. Però almain üna chi nu's limitescha be sül esser hom o esser donna. Ed exact per mirar viaden en differentas professiuns han er 21 affons visitau quest'jamna RTR al di del futur. E perquei ch'i dat cheu ter nus entuorn 30 differents mistregns, eisi stau in di cun ina massa novas impressiuns. Ün inter di tar RTR. Cumanzò ho que cun informaziuns dal schef da la televisiun e radio Flavio Bundi. E lura ho el auncha musso a nus l'intera chesa. Svelt essans nus lura ias in püssas gruppas e las differentas redacziuns. Sco per exaimpel tal Minisguard, quei cha vus stais güsta uossa. U er en il studio da radio per la moderaziun. Na per schmancher il Telesguard. Ciao, ti fest ti co? Also eir guard co scu chi fem il tagl dal also RTR per exaimpel cul intro e uschè scu chi halt in se in se il tagl davos las culissas. Da interviews ni tigliar ils tuns. Nus vegian in text sur del also ni pil Minisguard. Adesso wieder baghegiar ensemen per in'intervesta che nus in famiglia el 2021. A nus tuts cheu el studio giavischein ad Adrian Cordiala gratulaziun! Davo il mangiar esa i inavant. Quai ha nom finir las lavurs che cha nus vain cumanzà la bunura. Tagliar las istorgias per radio e televisiun. E davo vain dumandà che chi resta adimmaint. Ch'eu fa radio, Radio Romontsch. Il moderavi del radio definitiv. Da discuorrer el radio ed savair che tuts audan tai. Fer dumandas er in in oter rumantsch dialect. A mi plescha fetg da prender si il tun ni il text halt en quei studio da tuns. Di prender si enzatgei ni far intervistas. A mai ha plaschü il meglder che no podevan eir discuorrir là. Semplamein discuorrir. Da filmar ed ei atgnamein a tut plaschiu a mi, aber propi da filmar. Fa uschè bia cullas chaussas ed ei mirar in tec tranter la chesa ed jeu vess mai tertgau che quella chesa è uschè gronda, atgnamein uschè. Baghegiar ils servers e metter prender ora ils cabels. Tgi sa, forsa che tgi dad els ed ellas ha anflau duront quei di saja professiun da siemi. E sche buc, sa forsa è il Minisguard gidar. Pertgei è nus vein adina puspei visitau els davos onns differenta glieud che ha muossau a nus lur lavur. Nus essan per exempel stai a Turitg tiels pompiers da professiun, nua che Arno Schuoler lavura. Nus udin in alarm en casa, lu vegnin giu ella halla nua ch'ils autos ein en, se scumiain, tragen en la vestgadira contro il fiug per exempel. Egl idealfall duess quei cuzzar ina minuta sil dio, la notg sei 90 secundas, perquei che nus vegnin o dal letg bien. Fa spert, gida nuot. Memia spert che ti fas, pli bia sbagls che san succeder. Clamai vegnan els per dal tot, naven dal giat che po buc pli giu dalla plonta, in accident ni eba schi brigia zanaua. In tec pli ruasseivla ei la lavur da Kim Manetsch. Ronja ha visitau ella el zoo da Turitg, nua che la lavura sco tgiradra d'animals. A co ins vesa, enqueran las tartarugas ei il contact. Per ch'ins sappi metter avon de co che els han insumma bugen quei ch'ins tucca en els cheu. Ella natira han els utschals che vegnan e sbubregian ad els cheu la, la pial. Poi de quei fa quei ei bein. E lu se stenden i e se muossen e gauden. Suenter che nus vein marau che tuttas ein seunas, vein da schubergiar il grond terrarium e dar aua allas plontas. Exact, ussa vein se prender ensemen, prendin so al zeiber e mein a pinar tier il de maiar. Ellas han bugen peterschin, salata, fritgs e fein. Che plai a ti atgna schon wieder la lavur el zoo cun las tartarugas ensemen e tschels animals? Ja, also tgei che plai a mi halt il pli fetg ei schon el contact culs animals, ch'jeu sai mintga di esser entuorn in tec differents animals. Quest con nus carstgauns essan è per mintga di in tec in'autra luna sei tuts animals exact tuttina. Mo ch'els tschontschen buc, els muossan lu ei. Yeah. Tut in auter job da siemi ha nies proxim giuven, che nus vein gia visitau in per gals davos onns. Cheu all'entschatta da sia carriera. Adesso sono Massimo Bondi, vai 17 onns e sono dus momentan al secund onn d'emprendissadi che ho a sco florist. Also reclamar dal florist è segir in sto purtar cun la creativitad, also in sto segir ve in tec in mond ch'ins sa metter avon, a quei ma segir bein a prau ni las flurs e las combinaziuns, quei schon ezatgei che è impurtont. Per ina inspiraziun sun jeu bia la natira. A mi halt aschia bia sillas plontas, perquei che lezza dan era aschia in different caracter, mintga plonta ha siu caracter. Et mi schocca aschia sch'ins mira la primavera las pradas plein cullas flurs, a quei vegn total cun autra inspiraziun da far different aschia. Tot ils videos dels differents mistregns anflas ti oz aunc ina ga sin rtr.ch. Aschi dat aunc in auter job che interessescha tei, da quel che ti vesesses bugen ina ga dapli, lu scriva nus sin minisguard.rtr.ch aschi gartegia, mein nus a far ina viseta per tei. Co fossi stau per oz? Fai pacific e tochen l'autra ga. Tschüss!